evening, Northeast 8 Nagamese News viewers khan. Aji laga main headlines khan. Supreme Court Judge Justice pra Legal Service Clinic inaugurate kurishe. Azo Nino joldi Naga laga final solution pabole biswas ase koishe. Naga Students Federation khan Citizenship Amendment Act laga third anniversary mark kuribole Black Day observe kurishe. Cristiano Ronaldo janaishe ki tai mon di kina khilishe, hoilebi etu sapna toh khotom hoishe. Supreme Court Judge Justice Sanjay Kishan Kaul pra koishe ki judiciary pra mati laga disputes karne resolution traditional methods cholabole mon ase koishe. Patkai Christian College te Legal Service Clinic Sunday din te inaugurate kura time te Justice Kishan Kaul koishe ki dispute jhagara resolve kuribole alag alag tarika ase aru Nagaland te poila pra traditional methods cholai kena land disputes resolve kuri ahi ase koi kena janai dishe. Justice Kaul koa toh traditional methods replace na kuri kena etu para sikibole lage. Legal Services Authority laga kam toh chutu mutu legal needs sai di kena society ki lage etu serve kuribole pare koishe. Kaul National Legal Services Authority laga chairman ase. Aro tai pra koishe ki judi court institutions nai koile toh manu kun hoile bi dispute jhagara nijor hate loi kena ulta violence olabole ase koishe. Program te Guwahati High Court Kohima Bench Judge aro Nagaland State Legal Services Authority Executive Chairman Lanu Sangam Jamir pra koishe ki legal services pra manu manu majote dispute jhagara olaishe koile ekta culture of conciliation mili kena goodwill aro brotherhood hisab te differences aro disputes resolve kuribole upai ase koi kena janaishe. Naga political solution olabole rukhi kena sal khotom hoi jai ase. Itya toh clear hoishe ki Nagaland te 2023 assembly election toh last of February nohoile bi March first week te schedule hobole ase. 13 Nagaland Legislative Assembly laga tenure March 15, 2023 te khotom hoi jabole ase. Itu karne March 15 age te 14 Nagaland Legislative Assembly elections hobole ase. Solution rukhi thaka toh itu sal 2022 te dikhibole nohoi. Aha sal assembly election loa piche te solution laga khobor olabole pare. Official source pra koa toh 2023 te solution possible ase aro solution 2024 Lok Sabha election laga age te hoi jabole pare koishe. Nagaland te khali political issue laga solution nohoi kena separate state Frontier Nagaland laga demand bi sal sal choli ase. Frontier Nagaland demand kura opor te ENPO aro Eastern Organization pra 20 Eastern Nagaland People's Organization legislators ke 2023 assembly election te contest na kuribole janai di kena ase. Itu opor te eku campaigning aro nomination filing bi na kuribole janai di kena ase ENPO area para. Senior government functionary pra Nagaland Post ke koishe ki Eastern Nagaland People's Organization abstain kuri kena participate na kurile bi Nagaland pura te election nobole hi ase. Eastern Nagaland People's Organization area pra kun bi contest na kurishe koile bi remaining 40 seats te election lobo aro majority jitia party next government form kuribole ase koi kena senior government official pra janaishe. United Democratic Alliance co-chairman aro NPF Legislative Party leader Azo Nino pra koishe ki Naga political issue laga final agreement joldi olabole hope ase koishe aro sob manu itu closely observe kuri thakibole koishe. Azo koa toh judi center pra Naga issue itu bar ongoing winter session of parliament te issue take up kura nai koile toh final solution bishi dur jai jabole ase koishe. Azo koishe ki final agreement ekbar sign kuri luishi koile toh parliament te place kuri dibo. Judi itu bar parliament te raise kura nai koile toh solution bishi dur jai jabole ase koishe. Kintu itu matter parliament te raise kurishi koile toh center pra common draft olai kena public domain te dibo lage consensus lobole karne final pact sign na kura age te. Judi common draft toh Nagas karne bhal ase nohoile thik ase koile toh accept kuribole lage, nohoile toh stop kuri dibole lage koi kena UDA co-chairman and NPF Legislative Party leader Azo Nino pra koishe. Nagaland Foothill Road Coordination Committee pra inform kurishe ki Doyang Nodi Governor's Camp Liphayan opor te bridge toh December 14 te Chief Minister Neiphiu Rio pra inaugurate kuribole ase. Itu regard te NFHRCC convener Supu Jamir, Secretary W Lembachang, Co-convener Hoki Yaptomi aro Assistant General Secretary Chenithung Humtsoe joint statement te koishe ki committee emergency meeting te sob apex tribal hohos, Dimapur based tribal hohos, Young Naga Action Committee on Foothills Road Construction aro contractors juntu Foothill Road Construction te thakishe, local civil society organization aro Nagaland Foothill Road Coordination Committee laga former members ke inaugural function attend kuribole resolve kurishe. Nagaland Foothill Road Coordination Committee pra clarify kurishe ki Ao Baptist Arogo Mungdang pra Foothill rasta nimite donation dia to 2019 te directly Chief Minister ke hand over kurishe. Naga Students Federation, North East Students Organization laga directive follow kurikena Citizenship Amendment Act, CAA laga forceful imposition opor te Black Day observe kurishe. NSF koishe ki taikan Oking te aro alag alag government offices laga age te symbolic protest kurishe. NSF janaishe ki North Eastern region nimite itu act te exemptions ase, hoile bi taikan itu act to anti people lage koishe, aro janai dishe ki taikan itu act to implement nohobole dibole last tak strive kuribo koishe. North East Students Organization kali Parliament te CAA pass kurikena 3 sal hoa mark kurikena region te Black Day observe kurishe. North East Students Organization pra koa nishina black flags aro banners North Eastern states te display kurikena dekhishe koikena advisor Samujal Bhattacharya pra statement te koishe. NSCN-IM General Secretary and Chief Negotiator Th Muivah aro senior NSCN-IM leaders khan Nagaland aji punchibole ase. Muivah aro senior NSCN leaders khan Delhi te October 25 pra camping kuri ase aro Centre's representative for Naga talks AK Mishra logote series of meeting loishe. Sources koishe ki meetings khan to cordial thakishe, NSCN-IM separate flag aro constitution laga demand opor te firm thakishe koishe. NSCN-IM laga mouthpiece Nagalim Voice November issue hisab te NSCN talk team khan meeting te extraordinary vigor, patience aro energy of temperament pra meeting to conduct kurishe koikena janaishe. Meghalaya Ayushman Bharat Comprehensive Primary Health Coverage Program laga under te 448 health and wellness center cholibole target kura to achieve kura nimite award paishe. Statement hisab te itu award to Mission Director of National Health Mission Meghalaya Ram Kumar S aro Joint Director of Health Services Dr. Rilinti Lyngdoh pra 2-day convention Universal Health Coverage Day 2022 te receive kurishe. Itu event to Ministry of Health and Family Welfare pra Varanasi, Uttar Pradesh te organize kurishe. Itu program laga under te Meghalaya te 18 urban health centers, 114 public health centers aro 318 sub centers, health and wellness centers te upgrade hoishe. Portugal football star Cristiano Ronaldo World Cup 2020 pra out hoa pichete Instagram te first time post kurishe aro itu post te likhishe ki Portugal nimite World Cup jitibole to tai laga career laga sobse dangor sapna thakishe aro tai itu sapna nimite bishi hard work kurishe, hoile bi itu sapna to khotom hoishe. Tai koishe ki tai laga opor te ki ki bishi kotha olaishe, kintu Portugal nimite tai laga dedication to ketia bi change nohobo koikena Cristiano Ronaldo janai dishe. FIFA World Cup laga semi final to kali midnight 12:30 AM te Argentina aro Croatia khelibole ase, aro Wednesday midnight 12:30 te France aro Morocco semi final match khelibole ase.